mucho busongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukali kurwasa chi company ao obusi bw'enkano amavuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company lya MRM ayuale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwato bokoli obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwato bokoli wa forklift asibego bokoli wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Ouru complex eyuerange namagacho asafaricom wigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomucho bosongo bakeresi mgwetraseti namba chabo 0111 161 500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Emaragova engia na ndo mwanchomo ligereria ekero choragire chinsa ibere ase ejuma ya bene yitariki emirongo ibere na enye aso mutienyi ogatano na kabiri umwakoyo karibu sana ase meza ya mangana maya inkomanye ayina bere ngo kwariganiria ase kionga chinsa ibere aso botukubwa rero elikonekia na koletere onsi abere ka wateka ase litkuligi matara na intwe ekero tokubwaterana na Wilson Makori kurugale asense moye bimanyererio na yo mwanchomo ligereria ogendete gutubwa tia mitandao yetu ya Facebook na bego YouTube Munagetembe TV tobasa gusukale ngoira na turekero tukuyeke manyererio elio nkomanye yemo ase yemo ayabireka gwateka kurwa chinsemo au Karibu mwanchomo ligereria ncheni gonkuru kwa Ruth Kemunto elionkomanye eyemo ase yemo togucha karimo lyoka kurwa se bunge ne yabo machoge borabu abamenyi kurwa ase kenyoro ne kiabu yonge ime yegetuki anene kurwa ase bungeria yabo machoge bwa chache nigolit kuria rero baba bakwenyora aso kungsana no gotindi ase gati yabasaibe kenyorekyo ngamo nabo bisa kurwa National Youth Service gose NYS abo barente tumubere boyomo bwabasaye kurwa sensemeyo elio bachekoyo enia kolengana hamuna abantu be amate nyagosira Samson nyanga utumbo nigo harenge ase kiombe kya NYS asensemo ya yata ime ye county ya Machakos kolenda kerusya bomoyo aso wesungya chinga kyomuberoye olenge kolentwa obutukubo kera litukulia rero abasaye be kinyorekyo nigo babete bagoselia bali bonsi balete tumuberoyo nakoyira nigo ikase nkendu ya ugembo nonye nabo nigo magega yaye muberoyo obete gokolentwa hamuna abasaye anene ase baba bakulema embera na gutindika umuberoyo matanga atakoliri umurikito Gilbert Kobi nero twaraganirie orobotyuru nime ase ekenyoro gya buyonge ime ya machoge wachache ase amuchiyo igonya takuba gutubwata bututukanu nyuma y'umusaye nyatakuba kwenda gusomera NYS ya sensemo ya yata Machakos nyakoga koleto umubero waye gutigwa senseme yiga mwana yagusira umuchukorone NYS ali muchiyo girigiri kamanya kogenda keroba tire attachment yeli baguchikoana na huduma ya community agajia kaba paste asitokuru kayata substation ya NYS abasaye barengeno ngururo bonne nigo banyata ko bakuminyokia bari bare tumo biro yiga nabo yigo bari bagati umubirense
nigo bairaneti omobere oyo goika enkendu ya ogembo nabo igo ase banyara kwa gwakoyoreta rituko ria rero Chasamarieta ngorokwa omwana omuchobo ochoki omwana oyo osirete n'omwana bwe kasini yane nkaiga igo mune family nigo toichanete ikeragare ngo omwana bwe komomura ase nkegero chakogereria family lakini bono bahati mbaya osirire igo ndagete koiraneria abaamate n'abasani na kobwamo n'abana aba bagotokonya korema oboina ng'ambire mono ekiagera ekero amagosa aria tikorogotana make ubwo ogotegererani kwaba nigo baita babwango nakiakoera bamuretire tokomwenyi goikerayo nabo igo moyega tokoriri korende omobere onyara kobwa kurusiwa ase enkendu ya ogembo na gutugutwa rimo rioka ase enseme iyo nigo batang'anya gosira niganya twabwa kweng'enta ase ogwesungia ase omote ase enseme iya yata ase obotuki otaranyara koba okorokia ekire tandake ogosira kwaye bamurigi asare obotuko obo bagochi kogenda asa kurara erie kiagera botuko yarenge bakanyora egetanda ekere busa mbamonyoa na ase simi yarimi bakoiraneria n'omokuba batebogosiri bagatebwa ase ekorigi ithinde compound ekiagera bita tare gosoka abasikari bande mbare bakorinda gate ekero bachi kogenda goichia ase metere ensema ase bakurara nari banyora omwana oyo osiririe obogima bwaye ase omote nararinge kurwa ase ekenyoro kia buyonge ensemo ya omachoge bwa chache ngori gwaterega temba maritana enche Gilbert Biamono murikito Gilbert Kobi aso gutwariganiria orobotirwo Ritukuria rero abantu korwa chingongo ao nigo baba bagusangirikana ase getigia itierio ime yomocho suneka ebungene ya bunchari county ya Kisii asomo yega bwoko mwenya Anne Bahati omoroki wa OPP2 oyobetega kumirana na makweria ye amubasokano ase ogoitwa abari ao bakora unere wakili Cliff Ompeta nigo baba bakorera obwene bwa bana buchinga kibagikerie gekore kibororo na korieira yogochigotenena amonichi amatecho iko bwene bwatokire murikito dipona sanya otwaleganirie orobochuru ase ebirero byokomwenia omoroki wa OPP2 Anne Bahati kurwa ase skuru ya Angelic imeyo muchosundeka gotoke bunge ya Bonchari. When times are hard, friends are few, but Jesus never fails. Ayamaiga ya baroki wa Anne amonastesi gotocherwa insechi kibere chairire abarai ao kurwa sorgongo ruagusi nigo baikerana asumo yegojo bakoragwa no yokurie kerogo kyobojumbe meye bunge ya Bonchari omwakili Cliff Ompeta. You cannot trust abana bao batari siko. This is because of insecurity and lack of leadership as Amagana security. Ase vainana amagombabo na kugikiria engane ye gabororo Abasanje mororo. We protect ya abakungu tubanjete, but this demon koita abana babere at the same time must be found and punished in equal measure. Babere no mochano monene bono twasilwe stokubeka abana baita bakenga itoko babisa. Kento kirigia kolekanete ntogendrete goteba nga justice for umwana Anne. Sisi tunalia wamama kutoka Bonchari and we condemn this. Pigeni magoti chini, huyu mtu asipate amani. Hiyo tu ndio tunaomba kwamba hawa watoto ni watoto wadogo na mimi ni mama na uchungu sana. Sense muyende abangina baruo kuralia kugochikosoka ase para na gokoro kurobekana. Kamoranje. Egento mwakorera tabana aba. Nyasao regororisa seri. Baragere idiororeri rwabo. Wameharibu familia sao. Let those ones who did that never have peace. That is our prayer today. We are not going to allow our young children to be hurt. Let us pray as mothers and to ensure that justice may be served. Even the courts ensure that justice may be served for these two children. Okuburia kuchese serikali no kwenekia ngachi amatechiga chia bana baiga banyoriro boene bwabo. Waje uchunguzi enda haraka isichelewe sana kama hiyo bado
isichelewe kama hiyo bado sana, sijui miaka 5, ienda haraka haraka. Wakishindwa warudisha hao watu hapa nyumbani, hata mimi nitakuwa judge kwa sababu ya uchungu ile iko. Children must get justice. Ndo gotindika this child today tumaye kwenda kato kireto tebe mtatamangana UIL. We must follow it to the end. Yakoreke igani gokiarorekanire koretwo bucukwo bunene ucha bamenyi be bunge juo kuripotire kitaseni kia getembe kurega segeti kia Iterio Grounds gigutuka sumucho suneka ibunge ya Bonchari county ya Kisii ila ni gonkoro kwa Dipon Asanya. Biamono ya bene murikito Dipon Asanya asogotwaleganirio roboti ruogo ichane togosuka busyo omujumbe bwebunge ne ya Kitutu Masaba Musike Clive Ombanegi Sairo nigolitukulia lero ara umuroberi bwo kwigura kwebirasi ase skuru yoburuso ya karantini SDA imeye ward ya Gesima gukwanekrekyo nigo Gesairo aberega kulieira yogochigwikirania abamenye borogongo ruo magendero ase boigo abereka gwaketege chinkwana chiaye abamereri bae bage siasa na kugania egesa kukyo mugusi gukwana nerio girimo bosyo bobochorio bonene buri bosyo ase boigo abeire ga kugania Dr. Fred Matiang'i anyariko baga kwegwo koboko ase ganga ya yokorija ekirogo kyoborai bwense murikito Polycarp Okara otwaleganirie oroboti oru. Gagusanga munirumbe y'abananchi boikirana ko bakirori gwo kwigoro kwebirasi biga Austin Semechiga cha karantini mujumbo yo igani gagendera ko bagakorie ira nganaji kunyara ko bagakweni kibunango sirare chisemi meyense ya Kenya ejo kirakonya abana bataka gwikirania chindoto cyabona gokinia egesaku egento korengana munega tyabananchi abekirana asaje iga bamoko boko nakogokere gitambo kirekeiga ebine birasi kusere tundubali lakini moro chibono tokubwaterana na management skuru ya chakire kubwenera Erasmus to abana baita sagi abagoso. Thank our MP. He has solved so many challenges that we had. Chavis chingia naye. Chiskuru chingia naye. Bigotoko gosaberanga no toramo naye tutasimama na wewe kitete. Isairo boigo nigaira libageri igana kugendera kubabenga abangi bae bage siasa asate bire ngamba bwati maroranda onsi imeyoro gongore igarwa bigututu wa Masaba ase anyara ko bagakuliranga natwe nyara ko bagakogendera gukora imirimo yaye bwekirano unabalire techira abamenyishinga gicechi campaign na gukiganigesa kukyo mugusiko bamo elyo bangusiramo bosobo cholyo bunene bore bosyo ega asibune gokoru abantu mbaro batayanjeti mumanyetebo aseki bategetu mwana wasomera asabe narita abana motivation ende yonsi ubutaka bogendera kobere nka yao nari bacha bagotumia buno mwakikora nchebuna Gisairo tintageti kora abantu abataka eras mamba rusho butaka obwe gwetere bimwane ebyito chipara mocheno karantini machuriati negendere tebona iga keroka matangi karantini ngoetekere ntwaya rositi financial area erete na machuriati Gesima ngoetekere. Kwa hivyo tutaendelea na kazi. Ondo kwa gwebesa gutema gutubagana. Uligia saa ngao waenda okore ibyo. Kisero nigaira libageri igana kugendera gwaketege ngatie chinkuma echo chagendera ko bachigo Sara nganigo erusa nilikorwa serombe ya Matiang'i igenda bekire bwekire nganoare ase Matiang'i na komuguru mugusiko mokoboko Fred Matiang'i wosyo bobochojo bonene yentobigo egataba nenje korasore gongoriga bagokera muntu tabasa kuchaka batebinga twachakire kwenda chinchira ibere tofauti njia ni moja genteke nene tusabire nande tusabire Matiang'i kerali tukasakuboka igonde bwensyo gotema na ntokora gasi na Gachagua ndokora gasi na Sifuna ndokora gasi na Kalonzo obuno bolimo na sisi tunataka bado nisararudi kwa ile kiti si ndio inche gonkurukwa Polycarp Okara.
Mbiyamano murikito Polycarp Okara okobolia nigo kwabekirwe ensemo anene asa baibuli kulinda abana babo bosibwe rusa yomutinyo yomo eligokonya asokurwania ebikole bya marito agenkyo asa bana banyaruka nabo igo botumeki bwa maryogo yogotindia asa bana abamura ayankolengana no mwana siasa James Atandi chinga kichibiriru asa ensemo ya Marani imeye county ya Kisii aso muyega boigo obako wekeranwa na barai au asa boigo siasa chiaba chiko enekiwa Daniel Ontiri norobochuru asobime Okwanege kegeke magega yokoera kubiriro asigeti kia Marani mea kitutu chache North ase county ya Kisii Atandi nigasingirire kurweze geto hasa baibuli kulinda abana babo iliko batanga kurwase mechando au Waigo ase kirenga kigukini birengo bya masomo ase nsemeyo bana bekarwago chanka abaibuli lenda abana baino na ande twara time gukwanira abana baino mwamanyanga inki batagete issues kibabwate skuru challenges kibabwate skuru elinde ba open up mwaba friend ba open up elinde to reduce ebintu bune bya abana bako ende skuru wasanginga muri gotegerwe skuru amagana naro amange there is a lot of pressure wasangia abana ba result rigoenda ko sali skuru iga bible lenda abana baino baikange bakwa kabe friendly abana baino bategerere challenges babwate baala bagerano n'iki kanisa bagende kanisa ba join ata groups faith based groups elinde bagendera gosomania tutwalege gukerekia mambi asibirere biga bogo bikirinwa na barai au na bana siasa igati abo musike James Omocha Richard Okari gati yabande echinga kicho asensemo ya yomocha nigabulia chinkwana chamaskani nobochano wa siasa wasio bochorio banene bumakogocha boigo bolia barai bono ko maiso igoro yichinkwana chabo echigati abo chibaisa guturwania mulembe asaboigo amwakire koko Dr. Fred Okengo Matiangi Nintene ine sekero ya chupiri kegoja weka nomination na inje nitake ticket yeti abantu nabange batene ine bari buya kifedha lakini ende bari togo na boeta kurwe kando iga tumanyete na inu na togo kora abantu banga tumanyete na togo kora egere tosuke go chimotwe ama ene tutete go ncherio borai bolense mechano ne mengere sense tigango tosabera nama ya kego igachikura tigatuligererie objectively tuligererie positively na ende tochore abantu barachikoreto burabwase kitutu chache not bune constituency ne nation yengima buna Kenya kotwacha torero tarero tarimanga nane manene utatiramo manyetenjero okali yako ngekorokyo wemshie wa Marani 2027 yaiki tulikuwa wapenda matangi wae ndogo ndogo Ngurubo terega tasene kia gatembe kurega se kaunti ya Kisii literane nguru kwa Daniel Ontiri Biamono sana ekiombe kia bapasta imemucho kisigia pastors and clergy forum nigo babiri bagweso kia nago sababu toero koena kiwa egati ya banasiasa imeyagusi na boigo ense ya Kenya asobwamo Murandia Prophet Nyabuto Nyamura omo Bishop Lawrence Nyanuga egati ya barandi bande abange nigo baigo babiri bakubolia Bible bonsi baira abana babo ase chikanisa gusabirwa anene muno buna yaberege koene kiwa aso gusamba wechi skuru amona aboro kiwa egento babiri bagoteba buna nigere byaboro kiwa bonsi banyale koba bagusabirwa eri koene kya omoiko yomobe ngoruole ime yabo sisi ni wachungaji wa Kisii County Pastor Clergy Forum ambao tuko na vyama mbalimbali ambao ni umbrellas na tunatoka pamoja kama watu wamoja. Kama kanisa la Kisii tunalosema ni kwamba wakati ni wa siasa na tumeona maafa yakitendeka wakati wa mikutano ya siasa, mauaji na matusi na ukabila. Kama kanisa la Kisii tunaomba kwamba hii mambo ya ukabila iache kabisa. Kila mtu kujivunia kwamba kuna kabila yake. Sisi sote ni Wakenya, tunataka amani na umoja na kushirikiana kwa sababu tunapotangaza uhasama na vita tunaharibu nchi yetu ya Kenya. Na popote ambao kuna vitina nchi haiwezi kusonga. Lakini mahali kuna umoja na amani maendeleo huonekana na watu wanashirikiana. Kwa kile tunachoomba ni kwamba wakati huu tushirikiane pamoja zote tujenge nchi ya Kenya. Hii mambo ya wanafunzi tumeona kuna roho imeingia. Wanafunzi wanachoma shule, wanaharibu mali ya shule na ni mali ambayo inawapatia elimu. Ni roho fulani imeingia ya shetani.
Wazazi, tafuta watoto hao wote, sukuma wao kwa kanisa, kwa sababu kanisa ndiyo nyumba ya Mungu, na wakifika pale watakuta wanafundishwa maadili mema na kuheshimu wakubwa yao na kuheshimu property ya shule. Kwa hiyo msikubali watoto wakae nje, wapeleke kwa kanisa wafundishwe maadili mema. Na mambo ya one term na two term, hiyo wewe mwanasiasa ni wewe unajua. Usituambie abatali utueleze kitu ambayo tutaweza kusikia. Mnaimba one term, mimi nasikia one team. Sijui kama ni one team ama ni one term. Naamini mnamaanisha one team ya kujenga kaunti yetu na ya kujenga nchi yetu. Muwasolero niga basaikuru ase kiombe gia bunge la mwananchi imeyo mucho munene Nairobi besokia na kubulia omurai w'ikiama kia Wiper umusikia Stephen Kalonzo Musyoka kubwatira na Daktari Fred Matiang'i maisomarore asoborai bwense 2027 gukwana hamwe n'abarike bamang'ana imeyo mucho yoyo nigo babiri bagotababuna nigo bebangire boikiranu kurwa ase chinsemo chonsi imeyense ya Kenya elio komorusia Daktari William Ruto abisi Murikito Pius Okemwa Biyogo otwaleganirie oroboti orwa Nabarai kurwa sensemo ya bunge la mwananchi kurwa somocho Nairobi naboigo abubako koboko ensemeri kwa meria serikali ya Kenya Kwanza gukwana nabari kiamangana sensemo ya jivanje meyo mucho Nairobi niko basegetire na goteba buna ugo chamo kwa barai abo nikugura chikokonya inse ya Kenya ko Rusia asobo somba ya rekandire bono gukwana ekerekyo niko basegetire umuske Kalonzo ko eneke buna nero nyare kobogo esokia ya mase mona kubwatira na Matiang'i bunencheremo yogo sukiense ya Kenya mutwe eliyoko Rusia Ruto ekerokyo bo president. Kuna hofu kwamba combination ya Matiang'i na Sifuna inaweza fanya Kalonzo atoke. Lakini tunataka kusema hivi, kama Kalonzo kweli anaamini katika mabadiliko katika nchi, and this is not about selfish interest, haifai awache upinzani na wakubaliane kwamba ile ambayo wataagree mtu asikuwe msaliti. Kwa sababu saa hizi hata Kalonzo atoke kwa opposition arudi pande Ruto, hakuna watu Kalonzo anaenda nao, kwa sababu Kambas are suffering like other Kenyans. Kwa hivyo hatutaki mtu asaliti opposition, atoka aende pande Ruto, atakuwa ameenda peke yake na atakuwa amesaliti wa Kenya. Hiyo mwaka mtu Matiang'i astrene imara. United opposition ni ungane pamoja kwa Western, Nyanza, Nairobi, Rift Valley paka basigizi bonse bamwire. No balega igato ko Ruto. So ayeni ngotete gotama. No enkaronso tu amokanya ngito basa kosuka. Sivuna otebrenga omuromo kale no alamo na intu. Nasensemo yende niko bagikeire okoba orogwechigun abo banyako bagoita abantu nabo gogosario morembe hanemono chinga kichiage siasa. Nchoma nyemne chairman nali kero mu inspector general police lirube. Inkamotebi within 3 months or 6 months akori ndego kwa organism Kenya. Ansire yaba keumbu gaiga nkwara aba muri bali babwatu alia mbara obatikete bali batatu batara bwatu mastermind na ane nali kete county commander police ya Kisii county inkamotebi konye gunza mbako bwatu in the next 1 week mwalo jali ngo muri gali rube na ane namo tete konye mbako bwatu aliza inage ndenka osamba na mantoji kwa na yokumulusi office because njira teto atwachi guns Kenya inspector of general police na maete na ane next week na ondo office yae ndete kuwagishanga Kenya wiketu wale order. Ebyone birengerero byabasaye masemo kuruwa sorongo rumo cyo Nairobi anemono bali batenete bunge la mwananchi mense ya Kenya. Abanyariko bawukonera anemono yoko babori abasaye abagwe sonania asamangana yobogun gose ogosaria gose kiburaburu ase siasa koneke bana abanyariko bagwetanga bunenchereyemo yokonya egesa kuna boyo kogenderere siasa ya Kenya bune bangere neri chiko. Ko reporter getaseni kiagatembea masemo kurugiga iga ase amaga cyo cyo Nairobi ngoro kwa Pius Okemwa Biyogo. Biamana ya bene murikito Pius Okemwa Biyogo. Umuseneta we county ya Uasin Gishu Jackson Mandago nigo abetega kubwatokwa amona mamochaye ya gutuguterwale asekina ekiki abetege kumubwatirania gechi scholarship geshilingi bilioni yemo nukta yemo asomona chebina Alois Ndege nigo abeteka gotababona nigo obosaiti botabeti boisaine anene bogotenenera gosebo kubwatirira ekinekyo murikito Brian Nyakundi na ikirana na gutwariganiria orobotiuru. Omuseneta we county ya Uasin Gishu Jackson Mandago amona babwatani bae Mesha Krono amona Joshua Lelei nigo babwatogetwe nekegambero nekina kiabo kechi scholarship kechi shilingi bilioni eyemo nechinute emo gotuguterwale
Omwanachebina Alois Ndege nigo atuguteretare ekina kia batatu abo nabo igo gutuguterare amamocho onsi aria babete bagosoerwa. I thus do hereby dismiss all the charges against the accused persons pursuant to the provision of section 210 of the Criminal Procedure Code and consequently acquit all of them of the offences of conspiracy to commit a felony, stealing, abuse of office and forgery, so all their cash bills to be returned back to them. Omwanachebina Alois Ndege nigo atuguteretare amamocho amandago amona bagwatani bae abo ase bagotebekana kubwaterana ase ogutumika bobe chishilingi ebilion eyemo nechinugutayemo jogosomia aborokigwa ime county ya Uasin Gishu ase umurobelio orogetwe Uasin Gishu Finland Education Program gati yomutienyi ogatato umwaka bwechiri bibere na 20 neyemo wika umwaka bwechiri bibere na 2022. Omwanachebina oyo nigana chabuna ensemo yobosaiti techieti koenekia obosaiti boisaine ase ekinekyo. As to count 8, I found no evidence standard to suggest that the third accused seconded the county staff to the trust hearing. It was unanimous from all the witnesses hearing that the program hearing was being operated at the departmental level. Any document produced hearing purporting any appointment to this office was not forensically examined to prove its authenticity. This count therefore fails for lack of proof. Ukwana maega yekinekyo gutugutera wale nigo moseneta Mandago atebire county ya Uasin Gishu eyanie umurobelio yo elio ekonye aborokigwa. I therefore want to urge the beneficiaries who know themselves and who know they benefited from the program and who are supported and they are enjoying the benefits of the program, that they should speak to their conscience and refund the money to the trust so that those parents who are suffering out there can get their money. Abantu keroli gwetania emia ya mwana 30 egati abo abaiboli amona borokigwa au babete bagosiri chibese chiabo nigo babete bakoenekia obosaiti bwabo ase kinekyo abo ase abange babo bakanete egati ya chishilingi chiribu chimikianda wekera chishilingi emilion eyemo nechinugutainye ili abana babo banyore amabaga yogosoma ase university imense ya Canada amo na Finland. Nigo bono abaiboli abo gwetania chimi 230 obwate ogochora gokugenda ase kigambero kyogo appeal bose baibe enganeyo. Ginko lipoteli Getembe rietariane Brian Nyakundi. Mbia mono sana abaiboli nigo baboli gwegotema kubasira abana babo chinge kibale ase chiskuru elikoenekia nkwenyorera bale amasomo alionsi baganiri nabuna gutumanya muri keto Pius okemwa biyogo ime yo mucho monene o Nairobi nigo aborokia anene beskuru yo boroso yabamura ya Don Bosco korwa mugunga babere bakogokera egetambukiro kya abaiboli babana babo babete bakubarwira anene chibesa chokogenda ase tuwa wikaso o Nairobi gukwana ekerekyo nigo egati ya borokiwa boigo babere bakogokera esabaliyo ase babere bakwenyorera amasomo alialisiko nebirasi. Naborokigwa beskuru yoboroso yabamura ya St Don Bosco igotoka sensemo ya Mugonga ime county ya Kisii abo banyarako bakoego kia soko rigelia mebwekano nabo igogosoma chinchira o. Leo tumefika KCC. Wengi wetu hatujafika KCC, leo tumefika, tumeenda Senate, tumeenda Parliament. Asante sana kwa wazazi kwa kutulipia ito. Ichibara chikunyara kwa baba kwegi amatuko ari mutu chingaki barakore chiskuru. Gukwana ekerekyo na gati yaborokiwa ubanyarako bakoego kia nabiri banyarako bakorora. Tunawashukuru wazazi wetu kwa kutulipia ito. Tumeona mengi na tumejifunza. Na pengine leo umeona nini hujaiona tangia ukue mkubwa? Sijawahi fika Senate hadi Parliament, sijawahi fika. Na pengine motisha kwa wanafunzi wengine wale ambao kumanage kufika hapa leo. Tunaomba wasome kwa bidii wakuje kufika hapa. Kesi Nyakani. Leo tumetembea KCC yote, Senate na Parliament. Sasa wenye mjai fika naomba mlipe kwa sababu hapa ni pazuri, unajifunza na unaelimika.
gukwana ni gitaseni kia getembea se nyomba imesangirekano ya KICC aiga ime mucho Nairobi nigo aboroki wa ubanyako bakorokio mogokobo asekeri babakira abaibori babo ngambye mono ane mono asoko barwera ebesa yo gukora etare iyo abanafunzi n'abarimu esukuru ya St Don Bosco egotoka ari mugonga twatarera umucyo ito monene ku Nairobi gotorega KICC twegokiri mono nabo igo twabere togosoma abera atatu aratukonya asobogimo bakora wana barimu babo kurwa esukuru ya St Don Bosco nigo banyaka bakukwanira asekeria basegetira abaibori kweneke buna kero mwibori nere buya nyaraka bakoromokia nonyo bugimo bwakongire bunenchereyemo yuko basega nabo yuko basegeta abana babo cinga kibarasi cy'isukuru arolire bakwanire n'abana bande ba nemtake mogendere ko basira sengenje yo kuri bitoki anene mono nabali bataye nyara ko support abana babo baike muna aba baikirega bado cinga kinjira aroro ekarabaho to kegire dige kuni o sirikare n'abari mu asebane baraye Nigo bono egati yaboroki wa abanyarako bakororera egati emebwekano yabarai mense ya Kenya nabo yokorera ebintu binde binge ebiya igaso mucho Nairobi. Ko reporter egataseni kya gatembe kurugiga ime mucho Nairobi asama gacho nyomba imesangerekano ime mucho Nairobi ya KICC igonkoro kwa Pius okemwa biyogo. Mbia mono sana umulike ito Pius okemwa biyogo mwanchumo ligereria oroboti ururwaye Pius okemwa biyogo narogotoira somo tumukomoke ekeonga chinsa ibere kolende to basa guskare nkoira naturi asege kagetari getambe elio ngendere gukomanya Eduka ya Uhuru Superstores yego toke meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwa se company ao obusi bw'ingano amabuta y'icingene kurwa se company ao amajyani kurwa se company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa se company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale black sheet egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ebirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyuerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomucho bosongo bakeresi mgwetrase chinamba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asamaria Tengorwa James Barale Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, iliyotoka Limongoni, Kitutu Masaba constituency, Nyamira County. Kitutu Masaba Technical ne College ya serikali iliyokoa abana courses au chuo bundi na ndabone gentege tangani ndatikura werene ngambya mono asoko to abana woje college na especially during the May intake na ndabone ngo batangasira tolenga September intake ndoga ndrete kwa admit abana elinde baje basome baje wekonya samatu kagocha esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering
ase ensema ya computing and informatics ngwige libale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wego na network system administration. Ase ensema ya electrical and electronic engineering ngwige libale electrical installation na wego electrical engineering. Ase ensema ya cosmetology ngwige libale hairdressing, wego mbabwate fashion design ngwige libale food production yani cookery na wego food and beverage production. Wego mbabwate course ya driving kuchasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Abana bagosoese college ya Kitutu Masaba koyego bale government scholarship, koyego bale higher education loans egiye kubakonya amasomo abo na kwakana inyomba nande koyego bale constituency bursaries. Kuna bono asabali bakuru Kitutu Masaba constituency umubunge honorable Kilibu Kisairo kuba support yale sana soko baji bursary nande n'iki constituency chinde kirikitretana ne chonsi twaigwananire n'egisi funds baje baba support ya soko baji bursaries yenda cyo muri ndabatebingelinga leta abana Kitutu Masaba elinde basome banyore skill yera abakonye asama tukagoja yama asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kusi obakirisi mibutara kiramba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 nabono intake y'umutinyo September nigo egenderete ayirira. Biamono ya beno mwancho mo ligereria hasinge nchogendrete kuligereria nabaigo kubwatia Getembe TV. Karibu asensemo ya kabari yeke unga chinsa ibere elio ngendere gukomanya yagendrete gukolekana anene kurwa serikali enene. Omokonyi wa murai bwense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigabereka gotababuna serikali yense ya Kenya inse ya Daktari William Ruto nigo egendrete kubeke merobelio elio koenekia nguchikurwaniere omochando bwenchara na bigo murakera aiga asense ya Kenya. Ukwana litkolera chinga kichege ikaro kia bene nigabereka gotababuna wetera ase serikali enene abige merobelio nigo aba Kenya bonsi batache kwenyolera enchara kose batache konyora umuchando bwenchara naboigo konyora umuchando bw'umurakera asabereka gotababuna nigo serikali egendrete kurwania yonsi koenekia ngoikare omwelio. The government will go out of its way to make sure that this situation will not affect the food security of our country. We have met this morning to look at some of the immediate interventions we need to make. We have agreed to continue meeting every week to make sure that there is enough preparedness for any eventuality. In the meantime, we are also looking at modalities of using part of the crop that failed for processing and making of animal feeds, and so that farmers can also get a bit of income from the crop, even if it has not matured. We're also preparing interventions around making sure that the crop that will be ready for harvest will be harvested, dried, stored, and used. And thirdly, we're also looking at interventions around assisting farmers to prepare for the El Nino rains that are projected to start later in the year, from around October, by seeing what kind of interventions around farm inputs, farm preparation that we can do to subsidize production and help farmers level out some of the disadvantages that are coming out from this depressed crop. So I want to assure the country that the government is seized of the matter of what has happened this season. The government is also seized of the matter of what is projected to happen later this year in terms of precipitation. We are taking all possible measures to prevent any
parts of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer famine or lack of food, and to support our farmers to make sure that they don't get disrupted because of the weather which has happened and the weather which is projected to happen. Thank you very much. Murai wense ya Kenya Daktari William Ruto nigabereka guchakio muroberio hanene bwokurwa emirimo gochia sabasae aiga asense ya Kenya asumuyiga mubago kwariganirwa ase nyumba y'oburayi ya State House imeyo mucho munene o Nairobi. Boigwa nigabereka kwene kibuna umuroberio yo nigora chikoroisia amabaga mange yemirimo ase okubwatania na babwatani au eri kwene kibuna emirimo ngotokere anena sabasae au bale asense ya Kenya ase boiga ira yogo chikobwa tukachibesa gocha State University na boigo TVET au imense ya Kenya. For us to get this nation to the next level, we must get all these young people into a space where we can export services, because we have a very strong human capital. We have the best, I can say that without fear of any contradiction, we have the best human capital in the world. And we must take full advantage of it. We have it in plenty. We are putting huge resources in educating and training that human resource, and we must get benefit out of it. I just announced that we are going to provide adequate funding for all our college and university students, because it is the single most important resource we have as a nation. And we are changing the law. Kenya must be the hub for export of services globally from Kenya. So, mujipange. And I'm telling young people in Kenya, mujipange, because that's where we are going. And this program is part of that whole puzzle on how we are going to get it right. From making sure that we provide adequate resources for education and training, creating a pathway through internship and training into the job market, and creating a service industry, leveraging on our technology, leveraging on our human capital, very highly qualified human capital. Timu y'abamura ya rugby yeskuru ya Kadnotunga Mosocho anene kurwase county ya Kisii abo konyora abo niko baba bakwenyorera obubui ase region ya Nyanza ase chigosori cha secondary mbagenderete kwiyarigania muno ase kiwango kya nationals eri bachikwenyorera obubui abagosori abo bakoraguna nechi captain chabo niko babere bakwiranira mbia ase ngencho y'abalimu anene beskuru ejo ase ngencho babere bakubasira weikabuna babete bakwenyorera obubui ase bagenderete kwiyarigani nakoteba nonyina ase national nigo bali no kwigena nigo barachikoba bakwenyorera obubui umurikito kurwase kionga chigosori Wycliffe Tyson Manyara utwariganirie orobotyo tuanze you know the necessary. Etimu y'abamura ya rugby yeskuru ya Kadnotunga Mosocho kurwa Kisii County abo banyara ko abanyangongo ase region ya Nyanza ase chigosori chi secondary bagenderete kwiyarigania abakongu ase kiwango kya nationals
abagosori abo bakorawana captain chabo nabo igo coach nene yabo enene Edwin Metobo nigo batebire buna ase amatuko amagiga nigo bagaiteiru as regionals kolendo omwaka oyo basure nationals ase babakeire abarimu be skuru eyombu yamono ase omukia na ogosirwa babaire anene goche ase omorokyo obo omonene. Nimindo captain rugby. Ijakuwa rahisi from the start, from form 1 tumekuwa tukitolewa hadi regionals, ijakuwa rahisi ndo tukue number 1 na tumeprepare for nationals. Na mindset yetu mpaka East Africa. Thanks to our coach, principal. First and foremost, I'd like to thank our chief principal for the support. Tunamshukuru sana, amekuwa nasi tangu mbali na pia tumekuwa tukiprepare. Tumeset goals zetu so far, tumetick the right boxes, tunaendelea vizuri. Mindset yetu iko East Africa. I'm Edwin Metobo Mweri, coach Cardinal Otunga Mosocho. I want to take this opportunity first to appreciate our chief principal for the huge support that he has directed to our team rugby, and I want to thank the school administration, the staff for the moral support that they have given the boys. Edwin Metobo nigo akera aborokigwa abo ase okogendera kurwanira litalia Cardinal Otunga Mosocho ase egeti boigo ase birasime. On and off the pitch, they have been very disciplined. They have really fought for the school, that is the school badge, to ensure that we get Cardinal mali ilikuwa inakaa kitambo. The boys are really working hard in class to balance both academics and co-curricular, and that is a good value that they are really portraying out. Nigo bararine endege kurwa Kisumu chitariki 31 mutionyoyo kogenda Nairobi chinsemo cha M-Pesa Academy tika ase barachi kogosori ko chakira chitariki 3 mpaka chitariki 5 omutionyo 8 ase chitimu 3 chindangani chirachikobwa chigenderere bosio kogosori ne chitimu cha East Africa ase nse ya Tanzania. Kuripotera Gatembe kurwa ase gitikia Cardinal Otunga Mosocho nje Wycliffe Tyson Manyara ase ngobaganiria amaya etimu engime yo ya rugby eimogetie elietalia gusi boigo na Nyanza. Mwanchomo ligereria oroboti urukurwa se keunga chigosori na rogotoikia omweli bwe keunga chinsa ibere asobotko bwalero tugwakire mbye muno asengencho wancha gusangana Getembe TV na wego kugenda kuligereria na kwegokeria emerobelio ogenda gutwara buligereria borobia ekero nande tukomera na chinsa inye ngoletera yande asenchera ereyo wikirano genda gutwara obuligereria borobia na wego genda kwegokeria emerobelio ekero tobwateranire Wilson Makori kurugalia sensa moye bimanyererio DJ Atsan kone kelio gane chibicha byago ikiri na Wilfred Matundra kobeka chikamera buya na nche nako yaletera niga nkoro kwa Ruth Kemunto twara obuligererio buya. Aye mutuli no turabioma mutangi otatosire ire matongo makuru mutuli ebyome byogona gutura tumatige mutangi yonga ikwa mutigete osire iroro kana uture ebyome gosembi mokonye ebyome byogona gutura ngai mutangi wale mutangi osire ire matongo makuru ene nkwana mono mono eregete erengeta abasamaro baminta abasamaro basomera n'usweta basamaro n'abasweta bone nkwani era nabwa abantu balenga abatuli byoma bagutura kabi bagutura abatuli byoma mutuli byoma mutuli no tura byoma mutangi yosire ire matongo makuru data mono mono nyombe yoke mingi cyo musamaro na kerema eho muchira ngumbwa n'umwana ukiremo tachiete bwoye bono mutangi bona abasamara alizo bachiete guki na bago tunga data mutangi mutuli no tura byoma mutangi yosire ire matongo makuru igo inyora kalibi ketikali baina ni tata nyole sabantu baho bale Baraka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo
eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka meyo mu cyobusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywali ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwato bukoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwato bukoreri wa forklift asibego bukoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange tutalere asinsemo cha Uhuru Complex eyerange namagacho asafaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yo mu cyobosongo bakeresi migwetrase chinamba cyabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne, nubate korea kondi